Norok paglo sapun mania hinge norok zero si zero. Norok kebo nani kiri hinge norok zero si sak songna asakta torja laidi. Tripura ni celebrity hinjanai rok. Tinia no video o kaisa no question dongnai. Tripura ni celebrity hinjanai rok. O rangsak richak dungano promotion khainai rok. Government ni mo develop khaikya amti khlaikya hine promotion khainai rok. Tei je sak sangno naik naiki hine wanchungnai rok. Music video khai tongnai sak sangno nayak naiki actor actress hine wanchungnai rok. Tini biang thangmai kya Mwnai Sanjana bagai borok tangi kok thaijapan salia tangi khorangti salia chubana ne bagai tangi buskangwa agogoi phailia masapan kri khorchapan kri joton siring siring ungjak tangi obo chini dophani khoroksa thinang athukiri cancer bemar manjagoi klai tongo masapan khorangti sanai kri o celebrity hinjanai rok norok ni social media through te norok chini Mwnai Sanjana bagai norok help sanman bli chubajo sani man bli tang khorchapano chubajo sanai kri help sanai kri jotoni siring siring laijak ba norok no ke public ro support khayo norok ke khoroksa chini dophani sarai bosore himengi klaijak norok tang support khlaya ba norok support khlaya nangle buini bosna nungna bla busuk boma haike chobalai tong social media o nugui tongna bele norok tang asa siring siring kwbangma borok chubajo o ongkhlaijak Tripura ni celebrity hinjanai rok chini Tripura rok masapan buskangwa agogoi phaya joton thujak joton siring siring norok public ro support mana musungjak bla music video khaipuru norok boma haike support mana musungkhe norok busuya borok chubadi norok support mana musungma haino o bukok Sanjana bo public rokni lukuruni support nangai tongo tabo norok buskangwa agogoi phaidi haino social media o phaiyi reels nambai mosalai bai simbi ingya Tripura sugiangi tongpuru norok subara nangnai norok khoroksa Tripura no norok public rokni support mania hinge norok zero si zero norok kebo nani kiri hinge norok zero si sak songna asakta torja laidi Tripura ni celebrity hinjanai rok norok chini borok sugiangi tongkha hinge norok buskangwa agogoi phaidi ano video nugui tongkhe norok saje phanangai mano ano pheba sana nangmani bagui no nangma jorao no okongno masao nangai tongma jorao yakri kaham ma senaising right time no sing right decision nana nangnai amtiya hinge kon dino sing kusugo kaimangla hinge bayap songnarok please ano video no share khlaidi je Tripura ni celebrity hinjana rokni thani o video thangai sogaina nengthun tei boro o video no nugui srungna nengthun asungno jotono hambai।